pakai. Jadi akhirnya udah beli nih kayak gini juga. Hai guys, masuk. Hai. Gak muat. Of me, people fight for survival. I'm chasing tails, I'm surrounded, can't stop for a second to breathe. My thoughts are flowing like water. One day soon I will find. I know Jadi ternyata cuma segitu aja guys. Kita mau nge-review tempat ini. Kalau tempat ini tuh kayak cuma ada daerah lampu-lampunya doang. Iya, nanti aku screenshot. Bagi kalian yang mau kayak main lampu-lampu gitu, mau buat foto, tapi itu kan foto-foto kalian harus bawa cahaya sendiri berasa ya. Terus di sini kayak tempatnya sih cuma buat kalau buat tengok hewan. Di sini nggak ada. Apa ini namanya? Rainforest Lumina. Nah, jadi ya gitu deh guys. Jadi kalau kalian mau tengok hewan-hewan mungkin ke naik safari sama Singapura. Jadi kita mau ke mana? Arabic dulu. Ini sekarang udah jam berapa ya? 23.18 ya guys. 18 PM. Kita mau perjalanan ke Arabic Street dan bukan Arabic, Arab Street. Buat kalian yang tahu tempat asik di Singapura, boleh komen di bawah atau DM kita atau lain kita atau kita kasih pokoknya. Oke, udah mau ketemu ini kayaknya. Teman-teman kalian, dan kalau misalnya kalian punya tempat rekomendasi di Singapura yang enak yang mau kita datengin, boleh banget silahkan komen. Bye kawan-kawan, bye. Ini apaan sih? Kita nggak bisa ke sini ya?